Amar hospiye bebunun, tumi henjan ago? Mui olode ekkiri tomare jehetu mui hi ham gorong, mui huni jang, ei siyani ekka ekka olode just bana sritiyani olode ragebatte mui mane video ani guri ragang. Tumi hissu mone no goccho. Aro ekkan olode ikkunu dega jar, vlog banene bibinno ba page-ottun olode bohut jone olode ekkur ekkur tenga hamadon. To tumiyo homme ham gurile gome dale ham goccho, jate tomare jate bej bej guri income eje para. Bekkune jate dole dale suli pare para. Tobe olode amar olode hobalani harap, ama pahariunor homme ai, mane ama adibasiun olode ekkana hingsar monobhab bej. Hoito tui page salor, muiyo page salangor. Te ek dagir olode monobhabani olode tui page salor, te mui to page oyani mui ba hitte sei dim video ani? Video ani hitte sei dim, se dhoronor ekkan monobhab thai. Ama Changmaunor olode, ama adibasiunor jiddur ji olode se monobhabani ekkana bej, senotte olode ami ama adibasiuni olode bohut tole puri agi, udi nuari di ai. E page-ottun olode ami tengayo hom income guri pari. Ama hoibi hoijon ba ama adibasi page-ottun tenga income gotton. Mane gunile je pai. Hintu mane Bangalunore dikko, tara olode hub ekota. Tara jotoi kisu ok na keno, tara hintu bekkani olode egottor gurinei, mane ekjoda gurinei tara goron. Tara olode prosur, tara video gun saribago gontai gontai million million jan. Hintu otoso ama adibasiunor ba hoibi hoyekjon ba celebrity agon ai, mane ekkana porichiti, mannye idu porichiti, but tara ekkana hoito maje ba di sapta senekke guri million million jan. Mane gunile pai hoyjone ba pan. Hintu ami olode hingsar monobhabani ekkana dur gurinei jani eke oporore jani ami sohojogita monobhabani no thele male ami olode udi nuaribong. To senotte olode mui jini jang sini ekkena ei dhoronor hodani hong. Tumi abar monot duk no peyo je mui chesta gorong olode ami jate ama adibasiun olode ekota gurinei olode dole dale suli pari para, tenga hai pari para. Bekkune lega porar pasapasi jodi mane hoi ekko tenga pocket horos negele parleyo nijo mane nije nije hosto gurinei jani tenga negele parle siyanoi olode suk. Bekkune dole dale suli paribong. Bekar do bohut manuj agon. Bekkune je sagori pebak siyano noi. Jen mui more so, mui olode bekar. Bana olode iju guronge, ei buye buye guronge bana. Jinni bui lagan sinni olode iju, mane hi hom, sob somoi mane chesta gorong te ikkunu dhan lagana silpi obatte ai de. Senotte dhan lagana, dhan lagana yo sigongor, mane silpi obar chesta gorongotte ai. Mane silpi bolte hi ek dagi do pattayo no don. Idu Bangladeshot olode tui krisi ham gurile, mane het hitte ham gurile hosto do. Te jara sagori bola agon tara olode okkore okkore mane hino soge sanne ai de. Senotte olode ami mane ama ei krisi silpiunore olode gurutto no don. Krisi silpiunore gurutto no don hinette olode ei obosta. Jehetu tara olode hi sorkaro sagor do, senotte sorkaro idu olode sagor tara. Te mota mota tenga pan, guj pan, e senotte olode tara olode bol piye guri, mane tenga hai paron do, tara olode buk sahos gurinei, buk pulinei hoi paronne. Amar do tenga ejer, sorkare tenga der. E ami sorkari sagori guri, amar ekkan, mane ekkan part. Senotte olode krisi silpiunore olode hono gurutto nei de, pattayo no donne si. Tara idu bera gele male ekkena gome dale pattayo no pai si. Tui olode krisi silpi, tui nije krisi silpi. Te tui jani arokko krisi silpi idu jacche oi, tui obossoi guruttoan pebe. Hintu tui jani sorkaro sagori idu jacche oi, tui honodin guruttoan no pebe side. Ar sorkari sagori jara goro, mui taratte olode borbe ebong masi tomare je gobongor siyan noi. Asole mo sogot jiyan pore mui siyan olode ekkena mannye idu olode dorsogo idu ekkena mor hospiye bebuno idu ekkena share guribar chesta goronge ai. Ei je Sonali Bankot gele male, Sonali Bankot mileun etto hutturi hobar moto noi, gome dale pojjonto hamani no diyane. Otoso ami Ogroni Bankot gele male, masi mui iyan no parongotte. Hoto dole dale hamani degi don amare. To ami to jara gom tarare obossoi gom bebohar gorle ami to nangi nibong. To si mane Sonali Banko mileunore iju oborete hutturi, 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 iju hutturi. Changmaun bej hutturi de suru. E emon puro mane mada harap. Haron ami do duri sauri no, ami sauriyo hina hoide no guri. E lega porayo no pari. Ami do olode krisi silpi, he, ami do murkho manuj. Te amare ekkena degei di no puribo na, hamani ami pari de, amare degei di puribo hamani. Ami jehetu adamottun iji. Te siyani olode Changmaunor olode seyani nei de. Tara olode hi, o, ami sagori guri, Sagori gorole ni, tumi olode je sorkaro sagor, sorkare jiyan hoi siyan guribo. Tobe olode tumi olode gus po, tenga olode bor bor tenga. To senotte olode ekkena bol piye guri te paro. Ami olode krisi silpi gurile ami ba, ami huttun guj pebong ai. Amare honna guj dibo ai. Senotte hono gurutto nei. Jai hok, balokkani hoda holung.